Là, salatu salam ala rasulillah. Concernant le thym, contre la toux, le mieux est de prendre les 1 durion de thym sec en sachet ou frais. Alors, pour la toux, le mieux c'est d'utiliser donc le thym frais. Hein, Alors, le thym frais, il est très bien quand on le prend en tisane le matin, par exemple. D'accord? Et le thym sec en sachet, il est bien le soir. D'accord? Il est bien de prendre le soir contre la toux. Par contre, le thym frais, le mieux c'est de le prendre le matin.